paribanku na boru. Di na marhitehon na manggalar na bongko hamuna amangboru nami Pakpahan, toho hela tu hami hulahula manang sipanganon lipok. Di na marhitehon i ro ma hami pasahathon dison ulos mangarahut holong bahwa naung dipasada Debata tondimuna. Pasahat hami dison ulos na ganjang, suang songon i ma nang dohot sitorop rambu. Parhitean nami dohot hela dohot boru tu Amanta Debata, asa ganjang umurmu, pasupasuhon ni Amanta Debata di bagasan rumah tanggamuna, na gabe 11 ma anggo hasolmaon tu joloan ni ari di helangku dohot borungku. Laos di tingki on, pangidoanku dohot hohos tu ho hela, ingkon marroha 11 ma ho. Ala huboto tangkas, pasti tingki on holan ho ma santabi ate amangboru, na siop-siopion ni ibotongkon. Pada ingkon baen i di na parondok ibotongkon. Marsaor ho di angka na marhahamaranggi, asa gabe 11 harohaonmu na denggan tu joloan ni ari, asa dapotmu mantong angka silas ni roha, sitorop ni hasolmaon, sigabe na niula, sisinur na pinahan, hanok tu joloan ni ari. Ulahon na denggan i hela, asa gabe 11. Songon i ma nang dohot ho boru, uluan pimpinan wakil ni namboru di tonga ni bagas on. Huboto tangkas, marsungkun-sungkunan, marsipatalu roha tu namboru dohot tu angka indaon. I do anggo pangidoanku dohot hohos. Molo bagak ho di bagasan rumah tangga i Pakpahan, bagak ma ho nang di rumah, di keluarga besar marga Limbong. Molo marsangap hami, mariang ma namboru nami on hanok tu joloan ni ari. Sungkun namboru sipatuam on, aha naeng ulahon naeng denggan, unang disungkun ho na hurang denggan. Sungkun dohot denggan angka edam na lima on. Jadi i do muse hata sipaingot tu ho ito. Jadi pesan tu helangku dohot boru, bahasa Batakna, andar so baen ho hata ni pasupasuan, unang hamu marsipaoto-otoan di bagasan rumah tangga. Bahasa Latinna, jangan ada dusta di Jangan ada dusta di dalam rumah tangga. Denggan marsisungkunan. Laos di tingki on dohot ho hela, pasahaton nami ma ulos ni hela dohot boru. Didok natuatua, tubu ma tambisu di bona ni pinasa. Di pardongan saripeonmuna, dibasabasahon Amanta Debata ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli biasa hanok tu joloan ni ari on. Tigaras, leleng ma hita mangolu, jala sahat ma horas-horas. Laos di tingki on, pasahaton nami ma ulos hela dohot boru. Amang parmusik nami. Ala laho pasahathon. Oh, on tamba botik do. Juga hela kami. Bagi kamu, Esrida, jadilah kamu seperti seorang Bunda Maria. Itu si Ode to, Bunda Maria. Jadilah kamu seorang Bunda Maria. Artinya, menjadi panutan di tengah-tengah seorang ibu, seorang wanita. Suka dan duka dapat ditelan. Kata itu dah, Guru. Suka dan duka apapun itu dapat ditelan. Jadi, molo hupaganjang pangilekku, alai itu jadilah seorang Bunda Maria. Dan artinya, bijaklah seorang bunda di tengah-tengah keluarga. Langsung ni ma ho hela. Molo hudok, au. Pasahat ulos hela ma hami tu hela dohot boru. Baen ma amang. Songon i do di umpasana dohonon nami. Bege sangkarimbang, uning sahadat-hadat, mangantup ma hami, waktu ginjang, mangihut ratu boru, tongtong satahi, Di dia pe hamuna mangalangka, Burju. I do, pir baen amang, pir, buelet. Haleluya.